Sangmayang Sports Association, Sangmayang Sports Association first team third match kick off haophok khavai ngarānping haira. Talui versus Ringui, Talui versus Ringuina mayaomeikida khaleina. Ithum league round sāsālala hithāda photographer holabing hithāda photo frame chānmi khavai hithāda photograph mida khalei hi theilaga ningshi kachangkhat e. Atungvak zangda khalei hina Taluina, kala azingvak zangda khalei hina Ringuina. Kachikathāna atungvak kaji hi phap matāakhava, neon sangda khalei hina i Taluiwui atungvakna, kala blue sangda khalei hina Taluiwui azingvakna. Chieina ramramwui atung azing ngavaokida chi, Taluiwuiva atung kho, azing kho kaji hi kachitheina yaruili. Yaruina, arui chili pung akha shiva ngaraihaira, hi sālei kajila mi khipākhana phap matāmana. Kha, ninglumlāk eina, Sangmayang kazang hi, Zingtunwui sports kazang hi, da hithāda mangathāla, ground hi shirting eina pamda khalei hi theilaga, Zingtunnaobing, ningyāng ungzangkhat kho, ningshi kachangkhat haira kho, chi hi hāngchiphunda lei, center line haophok khavai, center line haophok khavai. Center line hi Ringuiwui jersey number haophok leishida, 14 li leishida, Taluiwui number 10, Mister Ningshirai Khan na intercept sākhuilaga, Ningshirai Khan pass to jersey number 13, 13, 13 to jersey number Theishing, Theishing to Taluiwui jersey number 9, Mister Mathun Rungsung, yangkazakzak khuilaga, through ball namzangmi khavai sāya kha, Ringuiwui defender na clearance miluishilaga, arui Taluiwui side vak ball hi zatdalei, Taluiwui keeper, Mister Warchipem na yonkhuilaga, goal kick hi kathak khavai ngarānluishitdalei. Arui Mister Palushem Talui, mathālāk eina pass, namdam luishithaira, Mister Mathun Rungsung, right wing eina tāmamān, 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 D box na lemchangli hithāda mapai ngaroklaga, jersey number 17, 17 Ringui. Team captain, Ringui team captain na singshang lei, number 9 li, Ringui Talui, Ringui Talui mavailaga, number off, shokhuiluishithaira. Throw hi Taluiwui Mister Palushem na line throw, mathālāk eina throw miluishithaira, throw li Khonui Phirong khalei chiwui vang, ithumwui mashun makhuiyangna center referee na, Ringuina, Ringuili rethrow sākhavai, rethrow sākhavai, Ringuili rethrow sākhavai miluishithaira, Ringuiwui jersey number. Arui center line li jersey number 16, 16, Mister Petpaul Talui 19 na singphunglei, Taluiwui jersey number 19, Lanmei Rungsung yangkazakzak khuilaga, mathālāk kahai pass akha kapda miluishithaira kha, Ringuiwui number 8, Taluiwui number chest control, Taluiwui number kick, Taluiwui number 9, line li hithāda, line li ngapaingarokdalei, out shokthuiluishithaida, throw hi Ringuiwui jersey number 15, 15, Mister Warishem Nalungna throw hi khuikhavai ngarānluishitdalei. Line throw, Mister Warishem na mitāluishitlaga, number 16, 16 Pangphei Lunglengna clear out sāluishithaida, aruila Ringuiwui number 9 throw hi miluishithaira, Ringuiwui jersey number 10, 10 na singtāphunglei, Ringshangna singphunglei, number 10, number, mapaingaroklaga Taluiwui number na clearance miluishithaira, aruila Taluiwui side vak, Ringuiwui jersey number 5, number mapaingarok, Number kick da hithāda, Taluiwui number na center line li clearance miluishit kare. Center line li Mister Ningshi Raikha, Taluina singda phungluihaire. Number Ningshi Raikha, kapaiung, kapaiva, mathālāk kahai crossing miluishit. Number Ringuina intercept sākhuipai sāakha, number khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang. Free kick akha, free kick akha, Taluiwui number la khuikhavai ngarānluishitda lei. Taluiwui jersey number 16, kala jersey number 9 ungda lei, free kick hi kathak khavai, kachiva-na kathakni khalei, yarui yangrarumsa. Yang, Ringuiwui kolphei ngalemchangli, kolphei ngalemchangli 16, 9 nganingda lei, number 16, Mister Pangbai Yinglan, mathālāk kahai shot thuiakha, mathālāk kahai shot thuiakha, Mister Rinshang Zimik, goalkeeper, jersey number 1 Ringuina, mathālāk eina yonkhuilaga, goal kick hi kathak shangpai ngarānluishit lei, kathak shangmi kahai ball hi center line ground shanglaga, Taluiwui kolphei ngalemchangli jersey number 5, Pam number, mapai ngaroklaga, number keeper, Taluiwui keeper, Warchipam Rungsingna yonkhuilaga, kathak shangpai ngarān, kathak tāmi kahai ngarānluishit lei, kathak tāmi kahai ball hi center line li jersey number 1, 6, 16, control pass to jersey number 9, Mister Mathun Rungsing, Mathunna kapta khami ball hi jersey number 4, number Number 17, 17, Mister Team Captain Theishingna line singphungda pai sāakha, kala shilāk eina line cross sāda out shot thuikahai ball hi throw hi Mister Reshim Lunglang Talui line throw mida luishithaira. Number Ringui kolphei va, number 1, 5, 15, jersey number Ningshi Raikhan mida pai ngaroklaga out shot luishithaira. Goal kick chance, goal kick chance. Ringui jersey number 16, 1, 21. Goalkeeper, Mister Rinchang Zimikna khuipai ngarānluishit lei. Kathak shangkhami ball chi, Taluiwui number 9 na receive sākhuilaga center line li 9, back ball chi jersey number Mister li miluishit lei, Mister back ball, 5, 6, Talui, Talui, Ringui, hithāda pai ngarok lei, Ringuiwui number 4, kick sālaga miss pass sāhaida, Taluiwui jersey number 7, number 14 li, mathālāk kahai left wing eina, mathālāk kahai through ball akha namda luishit lei, 14, mathālāk kahai crossing ball phei ngalemchangli luishit akha, Ringui defender na solid sānaokida clear sāmiluishit lei, number Ringui, Ringui, mathālāk eina kathak tāmiluishit lei, mathālāk eina kathak tāmiluishit lei, number 10, Mister Mathot Zimikna, mathālāk kahai attempt sākhavai sāakha, ball china kathaknaokida keeper, Talui keeper na yonkhuilaga kathak shangkhami ball chi, jersey number 1, 6, 16, Mister 10 li miluishitlaga 10 na mathālāk kahai right wing namda miluishit lei, number Theishing, cross sākhavai sāakha, out shot thuiluishit haida, goal kick hi Ringuina khuikhavai, goal kick chance hi Ringuina khuikhavai ngarānluishit lei. Mister Rinsang Zimikna, Ringuiwui number keeper na kathak shangmi kahai ball chi center line li Ringuiwui jersey number 1, 4, 14 kick sālaga miss pass sāhaida number Pamresham Lunglang, jersey number 14, Ringui na pai ngarok lei, 16 na, 16 na paikhuiluishitlaga Taluiwui number pass, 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 number 9, 9, 9, pass mida luishit haira, number 8 na mathālāk kahai crossing kaphei ngalemchangli luishit akha, Ringuiwui jersey number 2, Mister Soremung Apomna mathālāk kahai clearance miluishitlaga, aruila Taluina Ringuiwui side back singphungda lei, Taluiwui jersey number 1, 0, 10 na through ball akha kapta, kapshokmikhavai sāakha, number defender na clearance miluishit haira, aruila Ringuiwui side back, Mister Number 14 Taluili mathālāk kahai pass akha katamshida back ball to Mister Chongnasung, zimik mathālāk kahai crossing ung kha jersey number 1 to 12 Thotcharmung Ngakangna clear out sāluishithaida. Third match wui first corner kick hi, third match wui first corner kick hi Taluina khuikhavai ngarānluishitdalei. Mister Chongnasung zimik yangkazakzak khuilaga goal phangla zimik thākhuiluishita. Number, Taluiwui number Makyo Mungvi. Mathālāk kahai goal attempt sāi kha, kula shilāk eina, kala mahailāk eina out shokkhuida goal kick chance hi Ringuiwui jersey number 1 Rinshang Zimikna, Rinshang Zimikna khuikhavai ngarānluishitdalei. Kathak shangmi kahai ball chi center line li, center line li Taluiwui team captain Mister Unique Shangcham. Clearance mikhavai sāi kha jersey number 9 na block sālaga deflect eina Taluiwui side vak ball chi tāthuihaira. Out shokthuiluishithaida, out shokthuiluishithaida. Goal kick chance hi Taluina samphangluishitdalei. Short pass hithāda Taluiwui keeper na right defender li mashokluishitlaga, number right defender mitāluishithaira, number 9 li pass mashokkhavai sāi kha Ringuina mapai khuilaga arui Ringui Talui panglang mapai roklei, Ringuiwui number na mathālāk kahai pass akha kaptāmi kha, kapangnao kida keeper Mister Wachipemna, Taluiwui keeper na yonkhuilaga, kathak shang, kathak tāmi kahai ball chi Ringuiwui number 15, 15, Ungreisam, Ungreisamna clear sālaga aruila, Ringuiwui keeper save sākhavai sāi kha, ball va china khachuina knockout kida out shokthuiluishithaida, goal kick chance hi, goal kick chance hi Ringuiwui keeper, Ringuiwui keeper Mister Rinshang Zimikna khuikhavai ngarānluishitdalei. Arui third match, Sangmayang Sports Association third match, day 1 wui third match, first half, Ringui versus Talui ngareoda khaleina. Score line li Talui 0, Ringui 0 da, 0-0 eina ngareoda khaleina. Ringui number na mathālāk kahai pass kapshokmi kha, ithumwui mashun makhui yangmi, referee number 2 na flag yellow, red khangkālaga thāda offside khangluishithaida, free kick hi Taluina samphangluishitdalei. Falling, offside matāranglakha falling leihaokida free kick hi Ringuina samphangluishithaira. Ringuiwui number na yangkazakzak, number Mister Lanne Rungsung yangkazakzak khuilaga zip ball kaptāmiluishithaira. Mister Makyo Mungvi vātana jersey number 10 li pass mi kha Ringuiwui defender number ngapaingarokdalei. Number Ringui goal phei vak tāmamanlaga out shokthuiluishithaida. Khayon khalei chiwui vang free kick akha Ringuiwui number na khuikhavai ngarānluishitdalei. Ringuiwui number na kathak shangmi kahai ball chi number mathing set, number Ningshirai Khang Talui, ngapaingarok, number 16 pass, miss pass sāhaida. Aruila 16 na singda phungdalei, number Ringuiwui 15 na mathālāk eina clear sāmiluishitda, Ringuiwui 15, 15 to 17, Mister Theishing, ngapaingaroklaga out shokluishithaida, throw hi Taluina samphangluishitdalei. Jersey number 1, 3, 13, Talui, jersey number 13 na khuikhavai ngarāndalei. Mathālāk kahai throw khuiluishitda, number 1 to 12, Mister Thottal Mungna clearance miluishitda, arui Ringuiwui jersey number 1, 0, 10 na back ball to jersey number 14, 14 li miluishitda, number 10 na singda phungluishithaira. Left wing eina singda mamandalei. Left wing eina singda mamandalei. Number 10 cross sākhavai sāi kha, Mister Mathot Zimik cross sākhavai sāi kha, kala shilāk eina line cross sāluishithaida, out shokthuiluishithaida, goal kick chance hi, goal kick chance hi Taluiwui defender, Taluiwui defender na khuikhavai ngarānluishitdalei. Taluiwui number na kathak shangmi kahai ball chi Ringuiwui side va Mister Mathot Zimik na mathālāk kahai pass miluishitda kha, Mister Rinshang Semi keeper, i leilaga da, apāng eina mayonkhuida, aphei eina, ayarva kathak shokluishithaida, throw hi Taluina samphangluishitdalei. Mister Reshim Lungleng, Taluina ringphāluishita. Bemreshim, Mister Bemreshim Taluina throw hi maluishita. Number 8, Ringui, number Makyo Mongbi, mathālāk kahai goal attempt sāya kha. Keeper, Mister Richard Zimik Ringui, keeper mathā kazang khate, yonsangkhuilaga, kathak shangkhavai ngarānluishitdalei. Kathak shangkhavai ball chi. Number Ringui control pass to jersey number 9, Ringui 9 na right wing eina singda mamandalei. Jersey number 9, 9, 5, kavai number. Number, throw hi Ringuina khuiluishithaira. Throw hi Ringuina, number 4, kick Ringui, Mister Unique Shangjam, team captain, Taluina clearance khuiluishitda. Jersey number 9, Mister Mathun. Mathun pass to jersey number 1, 3, 13. 13 na line kapamluishithaira. Line, jersey number 10, 8, 10, 8, jersey number 12, 2, number 10, Mister Ningshi Raikhang, Taluina cross sākahai jiakha Ringui defender na block out sāluishithaida. Aruila throw hi jersey number 1, 0, 10, Taluina khuikhavai ngarānluishitdalei. Throw to jersey number 9. Pass sākahai jiakha jersey number team captain, Ringui team captain na clear out kathak shokluishithaida. Throw hi aruila Taluina samphangluishitdalei. Sangmayang Sports Association kashunghaira kaji hi match hi yangmamānda yaruina theida khaleina. League ground li hiyākha mathāda ngareohaiakha, quarter final khangareokha kayākha mathāda ngareora khala. Chieina team khanini spirit leilāk eina, spirit leilāk eina ngareomilu kaji team khaninili yarui ithumbingwui khangkao kapo sālei. Out shokluishithaida goal kick chance hi Ringshang Zimik goalkeeper Ringuina khuikhavai ngarānluishitdalei. Ringui keeper na kathak shangmikahai ball chi number 1, 4, 14, jersey number 9, Ringui ngapaingaroklaga 14 pass, number 16 na samphangluishitda, number 5, Mister Shonrol Zimik, Talui kick sālaga Ringui side kapi ngareo zatdalei, khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang. Natik kathākwui lungli zangmilu field li, Talui kala Ringui. Kathākwui lungli field li zangmilu. Taluiwui medical team, Taluiwui medical team. Kathākwui lungli field li report sāmilu. Taluiwui medical team, Kanshok, Roji, nathumna khavao khon hi shāda leiakha field li report sāmilu, ningshilākra. kazā khalei chiwui vang, hunna khangasāmhaina. Aniwui chi, khipānakha, khipākhali ningrin zangla kasā maningkalākmana. Kha ball phungpai chili, ball li mazāla akui eina akui kangtak thuikahainana. Number 20 kasamphang shida Ringuina hi khuikhavai ngarānshida lei. Ringuiwui jersey number 15, 15 na kathakta mikahai ball chi Mister Pangpai Lunglengna clearance milaga mathumna Taluina first goal score sāda, arui third match hi first half ngareo hungda khaleina, hiwui lungli Ringui versus Talui. Ngareoda khaleina hiwui lungli score line li Talui 1, Ringui 0 da, 1-0 eina ngareoda khaleina. Ishi Ringui pashi ning masuitāpaimana, atam vātkarpuiya, atam vātkarpuiya. Jersey number 10 na haophok luishitlaga, back ball sālaga miss pass sāluishithaida, Taluiwui number 9 intercept sākhuiluishithaira, Taluiwui jersey number 19, 19, Mister Lanme Rungsung, kick center line li, center line li number na samphangluishitda lei, Mister Shonor Zimikna katāwui eina, center line wui eina, ina sākida, goal attempt sāya kha, keeper Mister Rinshong Zimikna. Arui hithāda emergency announcement akha mida lei. Kachikathā team na sā makhuirangda leikha, kachikathā team na sā makhuirangda leikha, arui Pre-Centenary Hall wui ngalemli kitchen leida khalei chili, Pre-Centenary Hall ngalem chili kitchen leida khalei chili sā mi kharā khuimilu. Kachikathā unit na, team na sā makhuirangda leikha va, kathā khuilungli ishiwui kitchen Pre-Centenary Hall ngalemli leida khalei chili kharā khuimiranu, ningshilāk haira. Kathakta mikahai ball hi jersey number Mister Matthew pass milaga offside da, offside da phongluishithaida free kick hi, kick hi Ringuina khuikhavai ngarānluishitda lei. Arui chi mathālāk eina singthai Talui pashi. Substitute lei. Taluiwui jersey number 11 out for in. Hithāda chitheiluishitda lei, arui chiwui announcement li teomeikha slight changes leira, chieina sām hi units rāzangda khalei katongali leishilāk eina ngarānmikahaina, chieina units katongana pung 3 kadai eina ngashida ishiwui Pre-Centenary Hall ngalemli kitchen leida khalei chili sām rākhuimiseranu kaji hi chitheiluishitda lei. Sām hi leishilāk eina units katongali free eina ngarānmihaida lei, chieina units wui kathānabingna pung 3 kadai ngashida Pre-Centenary Hall ngalemli kitchen leida khalei chili kharā khuimiseranu, ningshilāk haira. Substitution hi. Ringuiwui, Ringuiwui. Jersey number 11 out, 3 in, da hithāda zangluishithaira. Jersey number 3 na kazang eina khamahaiya ching sāranu, Ringuiwui vang. Number 14, 14, Unique Shangkhiam Taluina mathālāk eina kick hi khuimiluishitlaga, Ringuiwui goal phei ngalem changli number 16 na head eina attempt sākhavai sāakha, machiramda aruila Taluiwui number na goal phei ngalem changli cross sāungkhavai sāakha, kalashilāk eina out shokhuihaida goal kick hi, goal kick hi Ringuiwui keeper, Mister Rinshang Zimik. Rinshang Zimikna khuikhavai ngarānluishitda lei. Yangkazakzak khuilaga, Mister Rinshang, Ringui keeper na kathak shangkhami ball chi jersey number 4, Taluina receive sākhuilaga 9 li miluishitda, Taluiwui 9, pass, number Ringui, Talui mapaingarokda lei, Taluiwui number na mathālāk kahai, araina kaptamiakha, jersey number 15, 15, Mister Ungreisem Ngalungna clear out sāluishitda, throw hi aruila Taluina samphangluishitda lei. Bamrisham, Taluiwui Bamrishamna throw hi miluishitlaga goal pheng lamjangli, jersey number 1 to 12, Mister Chokthar Tharmungna clearance miluishithaira, Ringuina kathāda miluishithaira. Taluiwui goal side vak, center line li, center line li arui, Talui, Ringui, Talui, Ringui, ngapaingarokda lei, 7, 4, 9, 7, 4, 9, 10, hithāda ngapaingarokda lei, number 7, cut sākhuikhavai sāya, konglui zanglui, konglui zanglui, number ngapaingarok, number ngapaingaroklaga aruila, number Taluiwui number na receive sākhuiluishithaira. Sākazā khalei chiwui vang, hunnakha, hunnakha ngasāmsālu da, hunnakha ngasāmkhuilu, chothaira da, hunnakha ngasāmsāda khaleina. Hili kachithei kachishat akha sāluishitda lei. Ishiwui Pre-Centenary Hall ngalemli gari khamkahai akha, kashok kazangli inconvenience kateonao leira chieina gari hi side sāmikhavai da pokharāna. Gari number na MN03B 0094. Hāngluishitda lei, MN03B 0094. Garina Maruti Alto na, chieina kavākhon hi shātlaga kathākwui lungli arui gari hi side sāmikhavai kaji hi board lei, ningshilāk haira. Taluina throw hi samphangluishita, Talui 1 for 14, throw to 7, 7 li miluishita, 7 to 16, 16 back goal, jersey number 4, Talui, Talui 4 na singphunglei, 4 pass, jersey number Lanmeirungsum, pass to jersey number Mathun, Mathunna singphunglei, kapai, kapai vālaga, Mathun, Mathun na khai shot khuiya kha, keeper, Mister Rinchang Zimik, yonsangkhuilaga, kathak shangli khavai ngaranluishitda lei. Number, Ringui number na kathak shangli ball chi Taluiwui side vak ngarokdalei, Mister Taluina receive sākhuiluishitlaga, Taluiwui Mister Theishing Lunglangna kapta khami ball chi, jersey number Mathun Rungsung, mathālāk kahai crossing, jersey number 10 li miunga kha, number Ringuiwui defender, jersey number na clear out sāluishithaida. Throw hi aruila Taluina samphangluishitda lei. Taluiwui number, throw to jersey number 1, 9, 19. 19 to 13, 13 to 19, 19 na kapta khami ball chi, Ringui jersey number 1 for 14. Back ball, Mister Ramyek Makangna back ball sālaga number 9, mathālāk kahai, mathālāk kahai, araina flick sākhavai sāya kha, defender na, Taluiwui defender na head eina clearance sākhavai sāya aruila, Taluiwui side vak ball hi ngareozatlei, Mister Unique Shangchem, Taluiwui defender na clearance miluishita arui, Ringuiwui jersey number 1 for 14, 14 pass to jersey number 17, ya mathālāk kahai through ball akha kapta miluishita. Kha offside da, offside da phangmiluishithaida. Free kick hi, free kick hi, Taluina samphangluishitda lei. Jersey number 1 for 14, Taluina kick hi khuikhavai ngaranluishitda lei. Yangkazakzak khuilaga, ball pheng lemzangli kathak zangmiluishita, number keeper, Rinchang Zimikna yonkhuilaga, aruila, goal kick chance kathak shangkhavai ngaranluishitda lei. Yangkazakzak khuilaga, kathak shangmikahai ball chi Taluiwui goal pheng lemli, ball hi, goal pheng nganai maman, nganai maman, number keeper, Mister Warchipamna yonkhuilaga, Talui keeper na kathak khavai ngaranluishitda lei. Number, Ringui number kick, center line li, center line li, Ringui, Talui, Ringui, Talui, head eina hithāda ngapaingarokda lei, number, Taluiwui number na singphungluishitda lei, Taluiwui number pass, pass to jersey number 4, 4 to jersey number 5 li miluishitlaga, jersey number 5 na pass mitākhavai sāya kha, khapang rao kida out shokhuida ball hi, jersey number 15, Mister Warishan Ngalung, Ringuina khuikhavai ngaranluishitda lei. Mister Ungrisemna throw hi khuilaga, number, aruila Ringuiwui Mister Ungrisem Ngalungna throw hi khuiluishit, direct line throw mitāluishitlaga, jersey number 5 na singphunglei, 5 na, 5 na katāwui eina goal attempt sākhavai sāya kha, kha out shokhuida. Throw hi Taluina samphangluishitda lei. Throw li khangui khalei chiwui vang Ringuiwui number 15, 15, Mister Ungreisem Ngalungna throw hi just number 5 li mikushida, 5 kick sākhavai sāi, aruila Ringuiwui number control, Ringuiwui number kapai, Taluiwui number na kaptangkhavai sāi, kaptangkhavai block sāluishitda, Taluiwui number na kaptangluishitda, just number 7, 9, 3, 1, hithāda kharam tāda leina, just number 7, Mister Zangmason Zimik Taluina mathālāk kahai goal attempt sāi kha, keeper Ringshang Zimikna pailāk eina yonkhuilaga kathak shangkhavai ngarānluishitda lei. Latluishita hithāda kachithei kaja sāluishitda lei. Rāzangda khalei delegates bing kala units saikorali Talui khuna leishilāk eina hithāda sāmpek avurip ngarānmihaida lei. Chieina arui pung 3 katā ngasuda units bingwui kathānabingna ishiwui Pre-Centenary Hall ngalemli kitchen leida khalei hili rākhuimiserlu kaji nathumli saklāk eina hokluishitda lei. Latluishita Talui khuna leishilāk eina rāzangda khalei delegates bingli sām ngarānmihaida lei. Chieina units wui kathānabingna pung 3 katā ngasuda ishiwui Pre-Centenary Hall ngalemli kitchen leida khalei hili rākhuimiserlu da saklāk eina hokluishitda lei, ningshilāk haira. Keeper na kick sālaga, arui center line li ungpaingarok lei. First half na chānsangkida 2 minutes additional time lei, 2 minutes additional time. Number 4, head eina attempt sāi, Talui just number 4, Mister Warmachu Kams na, Warmachu Kams na mathālāk kahai head eina attempt sāi kha keeper na yonkhuilaga kathak shangmikahai ball chi, just number 1, 0, 10, just number 1, 4, 14, 14 na singphungda lei, kapshokluishitda lei, just number 4, Ringuiwui 4 na singphungda lei, 4, back ball to just number 14, 14 to 4, Ringui, right wing vak ngareo zatlei, ball hi Talui side, right wing vak, number 14, pass to just number 9, 9 na cut sāshokkhuikhavai sāi kha, number na intercept sākhuilaga, khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang. Free kick akha, free kick akha, Taluina samphangluishitda lei. Taluiwui just number 1, 4, 14 na left wing kaptangluishitda lei. Number 7 control sālaga miscontrol sāhaida, Ringuiwui number kick, Taluiwui number kick, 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 ngapaingarokda lei. Number 1, 7, 17. Team captain Mister Theishing Ahom na clear out sāluishitda, aruila throw in hi Taluina samphangluishitda lei. 9 na kick hi khuikhavai ngarānlei. Talui 9 na kick hi khuikhavai ngarānluishilei. Mister Mathun Lungsung, goal phei ngalemchangli kick hi khuikhavai, free kick hi khuikhavai ngarānluishilei. Mathun Lungsung, yangkazakzak khuilaga, Ringuiwui goal phei ngalemchangli luishilei kha, Mister Rinchang Zimikna block sāluishida clearance luishida. Khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang. Free kick akha, free kick akha. Ringui, Ringuiwui jersey number 1, Mister Rinchang Zimik goalkeeper na khuikhavai ngarānluishida. Kapai ung, kapai vālaga, kapai ung, kapai vālaga, kathak shangmi kahai ball chi center line li Ringuiwui number 2 na, number 2 na control sākhuisai sai, miscontrol sāhaida 14 na singphunglei, Ringuiwui number 14, number 8 eina sālaga miss pass sāhaida, arui arui Taluiwui number na singphunglei, offside tāluishithaida, offside tāluishithaida, Taluiwui number, Ringuiwui number 1, 5, 15. Mister Ungreishem, Mister Ungreishem, jersey number 15 na kick hi short pass, jersey number 12 na miluishida. Atamwui lungli, atamwui lungli khangareo khangahān sāhaokida first half, third match wui first half ningchangsanghaira. Ringui versus Talui ngareolaga first half ningchangsanghaira. Score line li Talui 1, Ringui 0 da first half li 1-0 eina ningchangsanghaira. Second half, second half. Hunakhawui lungli haophok luishithaora. Hunakhawui lungli haophok luishithaora. Chieina yarui shim unghaora kaji masāla, ithum ngachang kasang eina tangda, ground hi shifting eina pamlaga, sangmayang, sangmayang, mathiu shok ngasaksa jiakha, nawui iwui pāngli leiya kaji hi mamalaihaila, ground hiwui eina mangthula pamsersa kaji hi yaruili kapo kasāna. Hello. Chitheiya kha sāmida lei. Gari number MN03P0094 Maruti Alto hina khavao khoni shāda leiakha, nawui gari chi kathāwui lungli kha side sāmikhavai kaji hi kapo sāda lei, laluishitda MN03P0094 Pre-Centenary Hall wui mangāli khamhaida khalei Alto china kaching rāda ithumwui kashok kazangli kapan leikahai chiwui vang, kaching rāda side sāmilu kaji hi kapo kasāna. Hello. Laluishida information akha mige. Gari number MN06LX3390. MN06LX3390. Nanala khavao khoni shāda leiakha, ishiwui Pre-Centenary Hall wui mangāli khamhaida khalei gari chi, kha kathāwui lungli side sāmisi kaja, ningshilākra kaji hi kapo kasāna. akha sādalei, arma ngayā hi pung 7 kathā eina Shihame Part 2 hi movie hi, Tangkhulwui feature film hi show sāra, yarui saikorana rākatom miserlu, free will, ichichāna sangmikhangai pheisā chi rāsangmilaga arma ngayā hi rākatom miserlu kaji hi yarui saikorali kapo kachithei sādalei. Hello, hello. Hili hithāda kachithei kashā sāluishitdalei. Arui ishiwui sam hi phungrādalei chieina shongfali hiwui Pre-Centenary Hall hiwuili gari kapkahaina kateonao block sāhaokida, khaung khavāli kateonao inconvenience haira, chieina mapuna kavao khani shālei kha gari hi side sāmilu, number na MN03B 1526, Bolero na, latluishita MN03B 1526 Bolero na, kakhaneli NL07 9244. Latluishita NL07 9244. Gari khani hi kavao khani shālei kha kathākwui lungli side kasāmi ngasakngaidalei. Kala parking wui alungli inconvenience tarākha shokda khalei hiwui vang yaruili apologize sādalei. Hithāda kachithei sādaleiya. Athang ngathor shong ngareokahai match khaniwui, match khanili ngareomikahai L Thungtharwui eina Mister Ninglum KA Changongnao, kala ka second match wui eina Sirarakhongwui eina Ungrinthang Zimik. Latluishita L Phungtharwui eina Ninglum KA Changongnao, kala Sirarakhongwui eina Mister Ungrinthang Zimik. Nani khanina kavao khon hi shākha, stage vak report sāmikhavai khayākashina podalei. Kala ani khanina mashāsālala team manager bing, Sirarakhong kala L Phungtharwui eina Ninglum KA Changongnao kala Ungrinthang Zimik, ani khanili stage vak report sāmikhavai khayākashina podalei. Second half, second half. Second half, haophok luishithaira. Second half haophoklaga, minute 1 makārlaga, Mister Mathun Lunsung, jersey number 9, Taluina second goal score sāluishita. Second half, Talui versus Ringui ngareohomda leira. Score line li Talui 2, Ringui 0 da, 2-0 eina ngareoda leira. Ringui va hi mathāmeida ngareolu, ningsuida khavai lam leina, ningsuida khavai lam leina, atam makakhui, atam Matkarwui center eina hokluishilaga Ringui number na kaptāmi, kaptākhami ball chi number defender na head eina clear sāya, number Prapor to jersey number Talui Shonhor, pass, Mister Kasaklan, Taluiwui Mister Kasaklan na singphunglei, pass to jersey number 1, 6, 16, 16 to 10, Mister Ningshirai Khan, yang kachakchak khuilaga, mathālāk kahai, mathālāk kahai shot khuiya kha, kala shilāk eina, kala kalamhailāk eina out shokthuiluishithaida, goal kick hi Ringuiwui Mister Rinchang Singh, goalkeeper, jersey number 1 na goal kick chance khuikhavai ngarānluishitdalei. Mister Rinchang na kathak zangmihai ball chi center line li Taluiwui number head, Ringuiwui number control, miscontrol sāhaida Taluiwui number defender na clearance miluishithaira. Arui center line li Talui Ringui ngapaingaroklei, Ringuiwui number kick, Taluiwui number control sākhuilaga Mister Wangchu. Number 10 na khuishok khuikahai ball chi, Ringuiwui jersey number 10 na singtāphungkhavai sāya kha, jersey number 5, Mister Shonhor na clearance miluishitlaga Mister Pamrisham na line kaptāmiluishithaira. Taluiwui number 10, Mister Ningshirai Khan, kapai unglaga cross sākhavai, cross sākhavai hotnalei. Number Kerry, Kerry, ngapaingarok, ngapaingarok, number mathālāk kahai crossing ungna kha, khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang. Free kick akha, free kick akha, Ringuina samphangluishitdalei. Number Ringuiwui jersey number na kathak shangkhami ball chi 17 receive sākhuiya, jersey number 17. Number 17 team captain Ringui, singtāmamanlaga, number na intercept sākhuiluishitlaga, number 7 na singphunglei, Taluiwui 7, 7, 7, 7, 15, paklāk eina Ringuiwui side pa ball hi ngapaingarokdalei, 7, 6, 15 hithāda ngapaingaroklaga, 7 na kapungmikhavai sāya kha Ringuiwui defender na khuiphungluishithaira, arui line ngapaingarokdalei, number out shokluishithaida, out shokluishithaida, throw in hi Taluina khuikhavai ngarānluishitdalei. Mathālāk kahai throw khuina kha, throw chili khayon khalei chiwui vang, Ringuina latluishitda throw hi khuikhavai ngarānluishitdalei. Number 10. Throw hi 14 li milaga head sālaga, Taluiwui number 6 na khuiphungluishithaira. 6, Taluiwui 16, back ball to jersey number 13, 13 to 4, Taluiwui jersey number 4 to 9, Mister Mathun, Mathun to, Mathun 10, ngapaingarokdalei, jersey number 10, Mister Mathun, ngapaingaroklaga, Taluiwui khayon khalei chiwui vang. Free kick akha, Taluina samphangluishitdalei. Taluiwui jersey number 9, Mister Mathun Rungsungna free kick hi kathak khavai, kathak khavai, kapai lung, kapai vālaga, kachili kathak siklei da hithāda yangmahungdalei. Yang kachakchak khuilaga, mathālāk kahai shot khuiya kha, keeper, Mister Rinchang Singh, goalkeeper na yonkhuilaga, kathak shangmikhavai ngarānluishitdalei, kathak shangmikahai ball chi center line li Ringuiwui 17 receive, number back ball sālaga, mathālāk kahai athei kaptāmiluishithaira, number ngapaingarok, Ringui, Ringui 6, Taluiwui 19, ngapaingarokdalei, number back ball to jersey number Ringui, Ringui, Ringuiwui 17, number khayon khalei chiwui vang. Khayon khalei chiwui vang. Free kick akha, free kick akha. Ringuiwui jersey number 1, 5, 15, jersey number 6, Mister Ralengbamna. Number 14 na ina khuiga da, Ramyak Makangna latluishitda khuikhavai ningluishitdalei, Ringuiwui, khamahaiya, khamahaiya free kick sālu. Mathālāk eina goal phei lamchangli kathak zangluishitdalei. Number 8 eina attempt sāya kha, defender, Taluiwui defender na clearance milaga, defender na kaptāmikahai ball chi, ball chi, Ringuiwui side pa, Ringuiwui side pa, tāmaman, tāmamanlaga, Ringuiwui keeper, Mister Rinchang Singh, yonkhuilaga, kathak tāmiluishithaira, kathak tāmikahai ball chi, Taluiwui side pa ngapaingarokdalei. Number, khayon khalei chiwui vang, latluishitda, free kick akha Taluina samphangluishithaira. Taluiwui keeper, jersey number 20, 20, Mister Wakipem Rusungna Free kick hi khuikhavai ngarānlei, keeper. Yangkazakzak khuilaga, kathak zangli luishithaira. Mister Mathunna ball hi receive sākhuilaga, goal phang lamchangli D box li. Mathā kachangkhatta, mathā kachangkhatta, arui attempt chi, Talui vashi mathāya, Ringui vashila defend mathālāk eina sāpapamma. Arui corner kick hi, corner kick hi, Mister Jasnabasan Taluina kick hi khuikhavai ngarānluishitlei. Yangkazakzak khuilaga, yangkazakzak khuilaga. Mathālāk eina goal phang lamchangli kathak ungluishita. Number kick, number 10, Mister Ningshi Raikhamna attempt sākhavai sāakha out shokhuihaida goal kick chance hi Ringuina, Ringuiwui Mister Rishang Zimikna goal kick hi khuikhavai ngarānluishitlei. Mister Ringshangna kathak zangkhami ball hi number Talui head, number Taluiwui 9 na khuikhuishai, 9, 9, 99 na paingarokdalei, Ringuiwui 9, Taluiwui 9, 9 na back ball Talui 5 li luishitdalei, 5 to 9, miscontrol, ball china kapangna haokida, control sāli out shokhuihaida, throw hi Ringuina samluishita, Ringuiwui number 14 li throw luishitda kha, throw li khayon khaleiwui vang, Taluina, aruila throw hi latluishita khuiluishithaira, line throw mitāluishitlaga Taluiwui Mister Number na mathālāk hai, mathālāk hai crossing miakha, keeper, keeper na yonkhuiluishita. Number, line, no, cross sāwui jimo chieina, corner kick hi, corner kick hi, Taluiwui number 9, Mister Mathun Rungsungna kick hi khuikhavai ngarānluishitdalei. Yangkazakzak khuilaga mathālāk eina kathak ungluishita, goal phang lamchangli kha, khayon khaleiwui vang, khayon khaleiwui vang. Latluishita free kick akha, Ringuina khuikhavai ngarānluishitdalei. Ringuiwui keeper, Mister Ringshang Zimik, rungkhuilaga, rungkhuilaga, kathak tāmikahai ball chi, kathak tāmikahai ball chi center line li 14 head eina pai, number 17, Mister Theishing, team captain na side li mishokpai sāakha, kapangna haokida out shokluishithaida throw hi, just number 1, 4, 14, Mister Unique Shangjam line throw miluishithaira, line throw to just number Kasaklan Talui, left winger li mitāluishitda kha, out shokluishithaida, out shokluishithaida, throw in hi, throw in hi, Ringuina samphangluishitdalei. Hili kachithei kachān sāluishitdalei, aruiwui match hi kapai khararda, hiwui man of the match kala aja zimiksho ngareorā kahai match khani hili rida ngareokahai match khani chiwui man of the match da, man of the match kathum hiwui. Arui hi kapai khararda sāman khayao atam khuikara, kala chi kapai khararda hiwui mathangli ithumna Huining Ato versus Somdal hiwui match hi khuikāluishitra. Chieina Somdal eina Huining Ato li kathākwui lungli ready sāmikhavai chi saklāk eina hotluishitdalei. Taluina free kick akha samphangluishita, Taluiwui keeper, Mister Warchipamna kathak shangmiluishithaira, number 9, 15, paklāk eina, Ringuiwui goal pheili ball chi cross zatlei, 9 pass to just number 1, 8, 18, 18 na singphungda khalei ball chi, just number 4, 18 na paingaroklaga, out shokluishithaida, throw hi, just number 1, 4, 14, Mister Unique Shangjam Taluina khuikhavai ngarānluishitdalei. Mathālāk kahai throw goal phang lamchangli Mister 1, 8, 18 Taluiwui, Mister Kasaklanna mathālāk kahai shot khuiakha, Mister Ringshang Zimik goalkeeper Ringuina yonkhuilaga, yonkhuilaga, kathak shangluishithaira. Team khanina mathālāk eina arui rāshung chaoda, mathālāk eina ngareomida khalei hi khuilaga, ningyāng changkhat te kaji hi, yarui China team khanili phongshokda lei. Khamda lei, side aruila number 17 Talui. 10 to 7 mishokluishilaga number 5, Mister Felix Ngalungna out clear sāluishita, throw hi Taluina samphangluishita lei aruila. Number 3, number 10 na attempt sākhavai sāya kha keeper na yonkhuilaga thākshang mikahai ball chi, just number 5, head eina clearance miluishithaira. Number arui sangda lamli just number 6, Ringuiwui Ralengbamna singphung lei, Ralengbam platform to just number Theishin, Theishin kapta mikhavai sāya kha defender na block sāi. Number 14 li kapta miluishitlaga offside da hithāda ithumwui center referee na khongmiluishita. 13, Taluiwui 13 na 7 li pass miluishithaira. 7, mathālāk kahai pass sā kapshok miluishitlaga number 4, number 4, panglang eina ball chi khomdai kha number 9, Ringuiwui number 9, Khayaising Kimikna out clear sāluishita. Corner kick hi Mister Mathun Lungsung, just number 9, Taluina khuikhavai ngarānluishita lei. Yang kachakchak khuilaga, just number 9, kathākung miluishithaira, Ringuiwui goal phungda lamchangli. Number 9, 14 kick aruila Mathunwuili ungkaluishithaira, Mathun kick. Kapang ngao kida, arui line li, just number 1, 8, 18 na ball chi control sākhuilaga singphungda lei, Taluiwui number 18, ara chap chap khuishokkhuilaga, cut sāshokkhuilaga singmamanda lei, Taluiwui number 18, pass to 16, 16, pass to 7, 7 na tālāk kahai apamwui eina shot khuiakha, kulashilāk eina out shokkhuida, out shokkhuida, goal kick chance hi Taluina samphangluishita lei. Ringui keeper, Mister Ringshang Kimikna khuikhavai ngarānluishita lei. Kathākta mikahai ball chi center line li Mister Kasaklan control, number 9, Mister Khayaising, Kasaklan Khayaising hithāda ngapaingaroklaga, number 1, 5, 15 na kapta mikahai ball chi. Number mi maleisālāk thuida keeper, Mister Warchibem Lungsungna yonkhuilaga kathakshang mikhavai ngarānluishita lei. Taluiwui number na mathālāk eina ball khaingalem lungva kathakshang miluishita. Kha just number 1, 5, 15, Mister Ungreishem Ngalungna clear out sāluishita, throw hi Taluina samphangluishita lei. Ithumwui match hi lumkāmamanda lei. Zingyatna sikkhangai sikha, match na lumkhangai lumda khaleina. Chieina yarui shimung haora kaji masāhaisa. Kasik kasā khanglaga Sangmayang Sports Association hi machuishok ngasaksa. Jiakhava nawui iwui pāngli lei chi hi mamalaihaisa. Throw hi just number 1, 4, 14, throw to 16, 10. Head eina just number 10, Mister Ningshi Raikhang Taluina head eina attempt sāakha out shokthuida goal kick chance hi, goal kick chance hi Ringuiwui number na samphangluishita lei. Ringui shot khuilaga number khayon khalei chiwui vang free kick akha Ringuina samphangluishita lei. Free kick hi just number Ramriak Makang, Ramriak Makang. Shot khuikhuiluishita lei, Taluiwui goal phaingalem changli, number keeper, Taluiwui keeper na yonkhuilaga, yonkhuilaga kathakshang mikhavai ngarānluishita lei. Second half, second half, arui ngarān hungda khaleina, Ringui versus Talui. Hiwui lungli score line li, Talui 2, Ringui 0 da, 2-0 eina ngareoda khaleina. Yaruinala team khanini khangareoli yangngailāk eina yangda khaleina. Chieina team khaninina mathāmeida, lungsanmeida ngareolu, hi team khaninili kapo kasāna. Number 1, 4, 14, Mister Ramyak Makang. Ringui just number 14, Mister Ramyak na yangchapchap khuilaga free kick hi goal phaingalem changli kathak sangmi. Number keeper, number keeper, Mister Warchibem, Talui keeper na yonkhuilaga, yonkhuilaga kathak shangkhavai ngarānluishita lei. Number Orchipam Talui keeper na kathakshang mikahai ball chi, jersey 99, ball chi panglāk eina kharomdai kha number outshot thili shitaida goal kick hi aruila Ringuiwui jersey number keeper, Mister Rinchang Singh na khuikhavai ngarāndalei. Number 9, number 9. Ringuiwui number 9 na kathak tāmikahai ball chi, number 1010 singdai kha, kala shilāk eina Pheivunao teokhana line cross sāhaida offside da khongli shitaida. Free kick hi Taluiwui 14, short pass to jersey number 16, 16 na singphunglei. Number 16, back ball to 13, 13 na kaptāmikahai ball chi 7, 7 li midali shida, 7, 5, panglāk eina ball chi khomzatlei, ball phaingalai mana, Ringuiwui ball phaili thāda, jersey number 1010 kick khuiya kha, shot sāya kha, number defender na clearance miluishitlaga, aruila Taluina singphungluishitlei, Taluiwui number 16 control sākahai sāya kha sāphairao da, Ringuiwui number na clearance milei, center line li, Ringui, Talui, ngavairokli. Taluiwui jersey number 16, 16, back ball to jersey number 13, 13 pass, number 19 na singphunglei, 19, 19 pass to jersey number 13, 13 to center line li jersey number 9 li kapshangluishitlaga, jersey number 9, 4, hithāda pass sāmamān, sāmamān, ball phainganai mamāndalei, Ringuiwui side li hithāda jersey number 18, 18 na singphunglei, number 4, Ringuiwui jersey number 4, Mister Thotyomi Ahum na clear out sāluishitda, corner chance hi. Corner kick hi Taluina samphangluishitda, Taluiwui jersey number 9, Taluiwui jersey number 9 na khuikhavai ngarānluishitdalei. Mister Mathun Rungsung, Mister Mathun Rungsung, Taluiwui jersey number 9 na yangkachakchak khuilaga, mathālāk kahai corner kick kathak ungmiluishitda kha, Ringuiwui number defender na clearance miluishitda, number shot khuiluishitda kha, keeper, Mister Rinchang Singh na yangkhuilaga, kathakshang mikhavai ngarānluishitdalei. Kathakshang mikahai ball chi number 19, 10, 5 ball chi number 10 na singphungluishitda, number 10, number ngapaingaroklaga, ngapaingaroklaga, out shot thuiluishitda, out shot thuiluishitda, goal kick chance hi Taluina samphangluishitdalei. Taluiwui Orchipam Rungsungna kathakshang mikahai ball chi number het Ringui, number ngapaingarok center line li 4 na singphungluishitlei, back ball to jersey number 16, 16, pass, side pass, jersey number right winger li, jersey number 7 li mishokluishitda, 7, 5 ball chi panglāk eina khomdalei arui. Number out shokluishitda, out shokluishitda. Yo, sākazā khalei chiwui vang, sākazā khalei chiwui vang, khunna khangasāmda khaleina, khunna khangasāmda khaleina, khunna khangui lungli match hi resume sāluihaora. Throw hi khuimiluishitda, number 17, 17, team captain Ringui, head eina flick sākhavai sāakha, Mister Pangpeina intercept sākhuilaga Pangpeina singphunglei, Pangpei back ball to jersey number 13, Talui, Talui 13 to 4, 4 to 9, jersey number 9 na singphungdalei arui, kapai ung, kapai vālaga, pass hi 4 li mishokli, 4 na mathālāk kahai through ball akha kapzangmikhavai sāakha, number defender na clearance miluishitda, number na mathālāk kahai pass akha kaptāmiluishitda, offside tāluishitda, offside tāluishitda. Free kick hi Taluina samphangluishitdalei. Number, kachikathā decision khuirāni khala? Number Taluiwui goalkeeper. Phuki akha samphangluishit haira. Na chakshi chiwui vang eina yellow card chi khami maningmana. Kha mathāna haokida, kala mathāsangmei khavai khamina. Ningshilu, mashun makhui yangmibingli ningshi theiki kajina. Chili malung mavātpaimana, players bingva. Number khangachāna chiva samphangphungna. Number kick sālaga arui line li ngapaingarok lei. Jersey number 1 for 14, pass to jersey number 18. Mister intercept sākhuilaga Ringuiwui jersey number 6 na singphunglei. Ringuiwui 6, kapta ni phai sai kha Taluiwui 13 na intercept sākhuilaga 13. Number 14 na singphungluishita, number center line li hithāda kachipāshina khuini khalei da, matheila, mapailaga hithāda, arui kapta ni khai ball hi jersey number 5, Mister Felix na singphunglei Ringuiwui, Felix, kathak shangphai sai, Ningshi Raikhanna, Ningshi Raikhanna cross sāphai sai kha. Mi kashok kazang leiya. Substitution leiya, Taluiwui. Taluiwui 7 out, 12 in da. Hithāda mathāmeithui kaji akha zangluishit haira. Mister Mathunna shot hi khuikhavai ngarānluishit lei. Mathālāk kahai shot khuimiluishit haira kha keeper Mister Ringshang Tsimi. Ringuiwui keeper mathā kazang khate. Mathālāk eina save sāmiluishita. Aruila throw hi Taluina samphangluishita lei. Taluiwui jersey number 1 for 14 na khuikhavai ngarānda lei. 14, throw to jersey number 16 li miya kha, Ringuiwui number defender na clearance miluishitlaga Mister Mathun shot khuiya, jersey number 12, Mister Thothamung Ngakangna clear sāluishita, arui out shokluishita da throw hi jersey number 1, 3, 13, Taluiwui 13 na throw hi 16 li miluishita, number khayon khalei chiwui vang, khayon khalei chiwui vang, throw hi aruila Ringuina samphangluishita. Ringuiwui jersey number 1, 5, 15, line throw to jersey number 6. Mister 6 to 17 li shoka kha miss pass sāhaida, number 13 na clearance miluishitlaga aruila Ringuiwui side back zatlei. Mister 15 na receive sākhuida Mister Warisham Ngakang, pass to jersey number 12. 12 na pass mikahai kha miss pass sāhaida Taluiwui 4 na kapsang kapi ball chi jersey number 9. Jersey number 9, Mister Khayaising Zimikna clearance miluishithaira. Khayaising Zimikna 4 li milaga 4 na kapta kapi ball chi offside da, offside da. Hithāda ithumwui center referee na foul miluishita. Free kick hi Taluina samphangluishita lei. Jersey number 1 for 14, Taluina free kick hi kathak khavai ngarānluishita lei. Kathak zangkhami ball chi number offside da hithāda, offside da khongluishitlaga free kick hi Ringuina khuimiluishithaira. 14 li pass miluishitlaga Ringuiwui 14, Mister Ramyakna singmilei. Khani kathum matili katsā shokkhuilaga aruila ngapaingarokta lei. Khayon leikahai chiwui vang, khayon leikahai chiwui vang free kick akha Taluina samphangluishita lei. Hithāi, horchamri eina sāyonngai sālala pheomilu da manuri maina ngakarthuida khalei hi theilaga ringphā kachangkhat e, ningyāng kachangkhat e. Shot hi, free kick hi, free kick hi, jersey number 1 for 14, Mister Unique Shangthem, Talui team captain na shot hi khuikhavai ngarānluishita lei, yangkazak sākhuilaga kathak kazang ball chi number out shokthuiluishithaida goal kick chance hi Ringuina samphangluishita lei. Mister Rinshang Zimik, goalkeeper, Ringuina goal kick hi kathak shangluishithaira. center line li kathang luishida Mister K Shangkam kick. Number 17 na kapta khami ball chi, kapta khami ball chi, number 1, 2, 3, 4, hithāda ball chi. Number, aruila Ringui number, makhalak hai, makhalak hai, ball attempt sai, ball attempt sai, sai. Keeper, keeper, mathā kachang khate, Talui keeper. Khiwuivang khuilaga, Chihoshang vai ngaranluishitli, Chihoshang ni khai ball chi center line kangkāda Ringui goal pheili hithāda number 1, 2, 1 hithāda yongzatdalei. Number 4 na singphungdalei, back ball because number 9 Meirungsung, 19 na singphungdalei, Taluiwui 19. Pass sāi, kha miss pass sāida. Kachikathā yuan khalei chiwui vang center line hor chapta rungmilaga kathak khavai ngaranluishitdalei. Mister 1, 3, 13 Taluina kapta khami ball chi Mister Mathun head, Mister Wormachu Kams na mathālāk kahai minus pass ung-e, number unit Shangjam goal phei lamjangli crossing mathālāk eina ungluishita. Mister Mathun Rungsung shot khuikhavai sākha number space maleisāthukida number defender na clearance miluishitlaga arui center line li Taluiwui Mister Lanmei, pass to just number 1, 2, 12, Mister Reshim, pass sāi, miss pass sāida, aruila ngapaingarokdalei, ngapaingarokdalei, number khayon khalei chiwui vang free kick akha Ringuiwui number na Taluiwui side vak kathak khavai ngaranluishitdalei. Just number 1, 4, 14, Mister Ramyak na, Mister Ramyak Makang, Ringuiwui just number 14 na shot hi khuikhavai ngaranluishitdalei. Yangkazakzak khuilaga kathakta mishitda, number head, Wormachu, number ngapaingarok, number Ringuiwui 6 kick sālaga machiramda kapta mikahai ball chi, kapta mikahai ball chi, just number 9. Panglāk eina ball chi khondai kha keeper na yonkhuilaga kathak shangmikhavai ngaranluishitdalei. Kathak shangmikahai ball chi kachungkha kālaga Taluiwui side vak, Taluiwui side vak ngareozatdalei. Number Ringui, Ringuiwui number na shot khuikhavai sāi kha kalashilāk eina ball ta katak chi apāngli nao takkhet haida, takkhet haida handball chuluishit haida free kick hi Taluina samphangluishitdalei. Ringuiwui just number. Just number 3 or 18 da hithāda Ringuiwui mathāmeithui kaji player sākha zangluishithaira. Na kazang eina equalize kasāla samphangranu Ringuiwui vang. Number offside tāluishithaida Ringuina free kick hi kathak khavai ngaranluishitdalei. Ringuiwui 1, 4, 14, Mister Ramyak na kapta khami ball chi number pangpai head, number 6 kick, number mathālāk kahai, mathālāk kahai, number Mathunna goal phei lamjangli singthaira, number Mathun. Mathālāk kahai shot khuikha khachuina nakhaokida out shot khuikahaina. Aruiwui speed chiva mapaimana. Just number 9 wui speed chiva Shaktiman wui speed maningkho. Alto K10 wui speed lākho. Chieina yarui yangda khaleibing hina Alto K10 wui speed kala Alto gari ningchāngda leiakhava lucky draw, Iconic Sporting Clubs na lucky draw sāmikida khaleina. Ticket na lupā 500 manga. Chieina ithumwui stage opposite va Iconic Sporting Club wui office lei, chili ticket chi kharā khuimiserlu. Alto K10 ningkachāngbing. Number 5 na receive sākhuilaga, 5 line kapta mishithaira, Mister Kasaklan. Control, pass sākhavai sākha Ringuiwui number na khuiphungluishithaira, Ringuiwui number na kapkatā ball chi defender na head eina clearance sāmiluishithaira, Ringuiwui number 8 control, 8 na singphungda, kapshangmikhavai sākha Taluiwui defender. Defender na kapshangluishithaira, arui center line li Mister Pangpaina singphungda, pass, number 13, 13 na kapta miluishithaira. goal kick hi Ringuiwui keeper na kathaksham luishitlaga center line li, center line li kapai ngarokda lei. Number Ringui kick sālaga Taluiwui side va ball hi, ball hi number 10 na panglāk eina khomtaiakha number Beyond khalei chiwui vang offside tāluishithaida free kick hi Taluina samphangluishitda lei. L Phungtharwui Ninglung, KA Chamongnao kala Sirarakhongwui Wungrinthang Zimik nani khanina kavao khani shāda lei, kha stage shong kharāmilu, ningshinara. Kala chieina ngasoda hiwui mathangli ngareokida khalei team khani, Somdal versus Winning Ato. Somdal versus Winning. Nani khanishinala kavao khani shākhava atam mashaingsakluila ready sālaga ngaraimi sālāklu, atam makhalei athishurda hi kup khareoda ithum singkaluishit haora. Chieina Winning kala Somdal nanishina kavao khani shākha ready kasāmilu kaji hila khangahon sāda lei. Corner hi, corner hi Taluiwui number na mathālāk eina kathak ungluishithaikha number defender na head eina clear out sāluishithaida. Aruila corner kick hi khuikhavai ngarānluishitda lei. Number Taluiwui number na mathālāk kahai. Goal thang left side, Rashid. Kala, deflect, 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 shot laga. Just number 19, Mister Lanne Rungsung Taluina third goal hi score sāluishitda, score line li Talui 3, Ringui 0 da, 3-0 eina ngareoda khaleina. Center line li Ringuina haophokhavai, haophokhavai ngarānluishitda lei, just number 15, Mister Warishem Nalung, haophokluishitda. Number haophokluishitlaga, haophokluishitlaga, atam yangli khangareo khangan sāhaokida, ithumwui third match, Talui versus Ringui ngareolaga, Taluina maiphayā samphanghaira. Kala team khaninina league round sāsālala, spirit leilāk eina, lungsanlāk eina ngareomi kahai chiwui vang, yarui akshida pāng phemisa. Team khaniniwui vang. Team khaninina shokkahai mangasāla hili kha line up sāmilu. Arui hi athang ngathor ngareora kahaiwui eina arui rāshungdawui man of the match li pānglan sākhami leira, chieina nanishina mashokhaila hili assemble kasāmilu kaji hi khayākshina poda lei. Kala hili latluishitda hithāda saklāk eina announce sāluishitda lei. Units bing, delegates bingwui kathānabingna kathakwui lungli ishiwui Pre-Centenary Hall ngalemli leida khalei kitchen hili approach kasāmiserlu arui kaji hi hāngluishitda lei. Units bingwui kathānabing, nathumna kavao khani shāda leiakha, arui kathakwui lungli Pre-Centenary Hall ngalemli leida khalei kitchen hili rāmiser khavai kaji hi saklāk eina poda lei.